Nie widzę. O, ty kokos! O, tu kokoci! Pomoc! Ryňowa! Poniódek jest frajer! Środek ci zaczął, najpierw. Nie chciałbym się dogadać, tak nic nie rozrywa. To była drzewka, teraz. Moje wersje mnie rozrywała, nie dopić. Poczekaj do mnie. Patrz, to no nie baj! Daj ci kawę, co znaczy z lokalówek. A zbieraj, nie wiem nawet. Tylko wylatuje słowo, tylko na sobie. Widzisz, kiedy koko rozrywał flaszkę do pięci. To było, domu do wersji. Tomek to urczynie był! Ale już kosza, kurwa. Nie ma, do pici. Zamknij się! A czym ty kokot? Ci tylko wyrobią kamerę. Tomek, to może być. Chodź, nie chodź wodą pić, bo to będzie wąku, ty kokot. Czuję bo. Ujdę mnie, ty taki kokot. Pichua! Elo! Ja to ja nie robiłem.